Thabaton hairi lae iben nasuna langam pajing phiran thethuna lae mai pakna halakle Leirinu na hairi ha isuna pajing phiran thelabako isu tani Thabaton iben ngasidi nasuna iben ni mafamda pakong ama phongjagi Leirinu na hairi thaba ibe loina khangi isuna iben gi mafamda phonga dariba pakong ado isuna isugi haurak phamadu khangle haiba natro ibena sahi kayadagi isugi asengba saktam adu losinduna thamlakpani adubu isuna ibena sahi kayadagi phumjinduna thamba adu wafam adu loina khangle haibasu khangi Thabaton hairi ibena nasu aisi aibu losinbiduna thambirambagi mahinani aina taibang panasida hingjaba ngamlibasi iben gi marum thupna ado iben mangda leplibasi aibu pokpa panthawna iben ga sak khangnagi hai Leirinu thabagi wahai aduda thamoi ado machi tana kaikri fana funaba ngamdabadawna Thabaton na mahaki mapa bosaw adu Leirinu ga masak khangna hali Thabagi mapa bosaw Leirinu gi makhong paiduna khoiramjai aduga asumna hairi Singi ima gi laman mapoga simagi nasa aina tonsinjari isagi sangjapam pibiduna isu makning khanduna sikona kon birakpasi laman tonsinjari hanna Leirinu na hairi karinu isanupa nangna hairibadubo karigi laman no aina isu oina phangjabadi aidi laibuk fabini kanana kanagi mafamdano toliba laman no haidi khangdi adumne hek haibaga sor sauna fungalai Thabana maben gi manakta changsinduna maben adu hotna jai Leirinu milu aduda pina pungthum thummi handak mahaki masu Thabatona lan hauri bani haiduna yungi makhada leitaba sida Leirinu adu sagani thakani khangkhidei masidagi tumpham chafum khangdabadagi masa adu anabagi masak amo oirei Leirinu anabu oikri masa si yamna sondam nadabagumna tauri Leirinu gi masa adu sor chaning samak samnadri Thababu piroina mamit yeng asumna hairi Thaba aduda tabu ama leiriba ado purau kasilla tuda Thabana mabena haibagi matung in tabu adu puthurai mabena adu tabu adu ubada makum hangdu hairi tabu adu hangduk lobada angang oiringaida Thabatona maki ngaksamda sirakpa nongthrei paring makuda sirakpa khoji amadi peklingaida mahakna selakpa phaning adu mabena pi madu ubada Thabaton hekna kappi polam sing adu ubada maki angang oiringai gi thodok sing adu mayek lana ningsingai Leirinu na hairi isugi saktam masi nabena taibang khangkhini haiduna tabu asigi manungda losinduna thambani piklingaida nangi ngaksamda sirakpa nongthrei pareng asi naben aina siksinna thamlakpani nongthrei pareng asi urubada laimatol singi samunungda khubam yana leiriba awang kaburu asukpado mahakna ibengi mafamda isu nangbu sinakhibani numitugi thodok ado iben ningsingai iben wari liraki numit adugi ahing ado naben ay mang amamangi manglan aduda samunungi singjinda chenba lok masa amada naben ay si ising sokpa chatli aini ising sokpa chatpada samu angauba ama aigi imang maktada irena duda ising thakpa kumtharai samu angauba adu manatona duna ising adu kotuna thai madugi matung nupa masa ama sanhoi sajai ama pai samu adu thiba lakhiye samu adu thiba lakpada aigi ifamda nipa masa tuna asumna hairi ima kainomta hangi Leirinu na kari oirabano nipa masa tuna ima aigi samu angauba amalai aina maga punna lakminabani mafam masida koiba lakpani adubu mahakti mafum khangna mangkri Leirinu na samu angauba ai thengnarami
khara satlaga lok macha amagi iren laibani iren aduda mahak adu ising thaubani nipa macha aduna nungai jare ima aigi samugi laifam adu takpi bagi damak Leirinu na isadi kari lamdagino mafam masida amukta udri mingna kari kaugi nipa macha aduna hairi ima aigi mingdi kaupalu kawi loibi singmai awang masida aigi yum oibani ima haurei awang pangu mai kai sida mafam masida lam koibe lakpani adu ima sana baga yaubra lam lapna lakpasida aram khaurang bapok lei Leirinu na hairi karigi yaudani imana sayom purakpani isani imagi sayom masi saraga aram khaurang ba adu koksaro nipa macha adu Leirinu na adum na hairakpa aduda harauzai sayom adu thoktuna chari Leirinu na hauksam-dagi sayom adu lakthoktuna pijaba aduda aram khaurang ba adu kokli Leirinu adu yengna nipa macha adu na hairi imana pijaba sayom masidi haure hai imagi sayom masi yomba sangbila si nasana mafum masida phumduna tharamgi masina karigumba lapu pambi oina mafum masida hauraklaba matamda nasa aina inga amadi ingen anigi thalona ba matamda nasa aina mafum masida lam koiba laki aroima yumda kana kana lei ima ithanda leibra Leirinu na hairi imagidi hanna yengbada kana leiti ai thantani nipa macha aduna waraganu imagi damak isu ama thunglaragani numi singum kharanigi manungda adu ima si aigi ngaksamda siriba nongthrei pareng ama siriba si imagi ngaksamda siram lagi nongthrei pareng asi masigi nongthrei pareng asidi isam sama nongthrei pareng nati awang kaupala aigi loibi singmai da hoba nongthrei parengi ima si nongthrei pareng asi lausilu asum tauna nipa macha aduna mahaki ngaksamda siba nongthrei pareng adu lauthok laga Leirinu gi mafumda sinarami asum ne hek nongthrei pareng adu siram laga Leirinu adu mangphaunara i mani mahaki mangda laklamba adu awang kawru asupani nipa macha amagi saktamda nipa macha amoina langon tau nongthrei mau lengba sanrik mapan thaba lai mangla na sigi thaudok asigi matung ikan kanadana Leirinu na pamlauda pam yanba lakpada Thabaton thengnaki angang oiribi thabagi ngaksamda nongthrei pareng siba thengnaki madu ubada awang kawru asupana Leirinu magi damak thaba adu masu oina pirakhibani thajarami mangda nipa macha aduna mahaki mafamda nongthrei pareng sinaramba adu Thabaton mahaki mafamda masu oina fangjau asi haituna nongdambani khanjakhibani Thabagi mafamda haukibagi thaudok pumba adu liba loiri wari lirambadagi Leirinu adu mamit ani adu tapna usinkhri ngasi Leirinu na usinkhriba mit asi amuk hana pangthorak laroi mahaki aroiba sorhonkhri aroiba niksa sor oikhri Thabana Leirinu gi masa nomduna hawdokjai adubu hawdok liba adu chek mok laukhidri iben asi haituna kawwasu Leirinu adu kumlaktri Leirinu bu yengna Thabana hairi iben nasubu waraurabro iben di nasu aibu ngaibagi awabana anaba oituna taibangpan thadoklaba ko iben nasudi lamhen bine lamke lamhai bine haibi indabine iben nasugi khongthang amana ibengi punsi asi pikhamnanaba oikhri iben Leirinu gi aroiba mikop aduda khunja miyam adu kappi Leirinu gi haksang adu lairon chankhri numit kharani gi matungni kailom adusu thababu unabala i Thabaton di mapaga laiminai Leirinu na leiramba yum aduda thabum ama fawdi leiramlaga makhoi gi hawrakham haingang da hanba asini mapa macha ani adu warep nakhrabani kailom su Thabaton nungsiba oibana lohongbagi wafum adu hawdok sira lakpani adubu lohongbagi wafum adudi hawdokpa adumak ngamkhidri mapa khulakpa adusu naduna lai
Thabaton su khangi ngasi kailom na mahaki thongjinda leplariba asi luhongbagi wa adu hangba laklibani Thabaton na kailumga famkhai famli imung aduda wari sari aduga kunthong phauba Thabaton na thindorakpa aduda Thabana matang sari khanduna hairi ibung kailum ibungi maithungda tariba mami adu aisu khangi adubu ibung handak mapok asimagidi ibungbu aigi hek pokminaba ibung makni khaldi aibusu nahaki hek pokminaba nasalni khanbiyo ibung masidagi atopa ahenba nungsiba ama nasan aina khanjaba ngamjadi ibung nasan asi hai haidunasu nasan oibi aibu warau biganuko kailom na hairi Thabaton fari nangna adu yawna khallabadi nangi pukning aduda nangbusu aigi hek pukminabi isal makni khallagi adubuni thaba nangna masi khullasi thadoktuna tampak lamda chatkhrabasu nangi hek pokminaba nabung ama loibi singlaibak asida leihauri haibadi kawunuko Thabaton hairi ibung kailum karamna nasalnadi kawpani ibungbu ibungdi nasalgi amata ngairaba ibungni ibungbu nasan aina kaidawnungda mirairoyi ibung asumna ngasi unariba sina kailom amadi thabagi aroiba unaba numit oikri Thabaton masi khul thadokadawa numitni khunja mayam adu amaga loina thuna Thabaton adu kailumga loina thuna khunjin fawa thindorakli piroinaba mityengda amuktang khunja singadu yenglamlaga Thabagi mapa masa adu Naujinglen amadi atopa langoi sagol tongtuna Thabaton laimotol sing adu na thairam mayum maikei pangkri lamlen haingang sing marjing masaikul khongi khonjinda lehauba khunja singe marak aduda Thabana pikningaidagi tinarakpa mata singadudi hekna kaphawi mata Thabana chatkhriba adu mityeng landri fauba gaijing amadi majalu adu kholgi khonjil aduda leptuna lehawi matha moida asimna soli makoi ani adu shatloko thaba nayum poirei maitei lamdamda adubuni ita loibi singlaibak asida singsana bomasida lanmei sakpa uba khuding nangi sayaw oikhiba laimatul singi wari ado ningsingba oyuko ita laibak phabi taroi chingda panba komlana tampak lamdam nangi kaithel karakpada hairang mabu uraga natai khoibusu ningsingbira uko asi hairaga gaijing amadi majalu adu khulgi panthonga duda bidai kusa hayauduna lephauri masini nongdama mahaki kumai adu miyoi bigi laibak haibasi Thabaton do mapaga loina thuna loibi singlon kaya lantuna lakpana poirei tampak lamdam yawrakli tampak lamdam adu yawbaga moirang sanglamni leglai khomba unaramlaga Thabagi mapa masa adu haingang maikei panglai haingang hek yawbaga makhoina leiramba amanba yum aduda changai mallaba yum napini isong songba phaklang kintharaba mapu pandraba yum aduda hek changsinbaga kappi mapa masa adu amanba yum aduda khonjel amana imung adudagi mamagi oina tauba khonjel oi imagi bema nangla abo nangi maikei tabu nama aina wana ngairakpani isa laklabadi imagi awaba koklagani Thabaton machilda haihiba khangaudi ima nasala ima Thabaton kapsei laikhidraba mamagi khonjel adu mahaki wakhal aduda taraklibani Thabaton imung aduda sairiba sing adu loisinjai numit adu mahaukraba matung nongalaga mapa masa ani adu haingang sing ibudo marjing masaikol da hairang lairang putuna khoiramba lai bosauna ibudo marjing bo asumna thongni pare chelai he ibudo marjing na saikol da poksaba natam bakta saujaba taibang oiba aidi singu na khong khada khoyum na saikol asida punsigi aroiba pungja da fauba mafam masida oijagiko na dairem taibang oiba aina ngasi korongno hairang leirang kalchaba asi latnadana lausin biyo koibudo asi hairaduna khoiramjai numit asimagi nungthil numidang wairamda
Thabagi mapa masa adu Thabaton gi mamagi mapamda laami. Thabaton mamagi mapam lamdamda lakpa ubada seloi langmai khunja sing adu mamonbu kautuna khunja amana hekna kapi. Mamagi haurakfam yumjau leirinbi imagi sanglin singoi toril mapalda Thabatona mamagi mapam laibu hairang lairang katuna thauni jai. Thabatona adumna thauni jarpa ubada yumjau leirinbi ima adu penjerami. Yumjau laima leirinbi imana peladuna asumna hairi. Nungsi kheda taibang oibi asi hairang lairang tambadi seloi aigi laman singledo langmai aigi palan ngak ledo namagi haurok phumda lakpada lairimbi aigi pai masi peleko. Yumjau lairimbi imagi hairang lairang adu katpa loiraduna singoi torelda kumduna iropi. Langmai chanu momongi mamom Thabaton na yumjau lairimbi imagi irelda tarelak iroptuna yumjau laima imagi mafamda tawbimal utkri. Mapa masa ani ado seloi langmai singkhongdagi mayum maikei pangli. Ashomduna amuk awa lebakta awa ningthaugi manaw nupa athiyodia aru ado mayum awa lebak uraga thamoi kaikri. Athiyodia aruna nungsi launambi komila nahak thaki isil inawgi mari tatpada natta asidagi hendoktuna iyum ikai fauba leibak asi fauba kangkhong sahellabako nahak thaki awa sanu ningol oirabai ninglatuna thamoi sengna nungsi jarubaniko. Adubu nangdi launam chaubi kate ningol oireko komila phajakraba mingi marom masida Thabaton nahakna maikhum amagi maromda isil inawgi punsi asi leikha tana chingthakrabako phai nangi nathakta amadi kati nakhoigi mathakta aina kaidawba ngamgi haibado namit thitna yengu. Ngasi awai khoigi leibak asina awa turai chalibasi Thabaton hak thaktaniko. Matam maduda khagi leibaki ningthauna mahaki manak tamna changsilai aduga asumna hairi haukrabadi haukri madugidamak ningamdaba tawraganu nangidamak ai leiri kate singi mathakta lan amamuk soidana tawrasi lan asina maram oi nangi thamoi adu taisinba ngambre yenglasi. Athiyodia aruna hairi nangna haibasi ai yaningi aigi iyamagi laman aigi iraibakna kangkhong sairibasi masigidamak lan tawrasi. Lan asida kate ningol lamenbi Thabatondu ikusu thangpai matup taret thokna kaktuna khatki haiba indabi launam saubi kate ningol adu. Ashum tauna Athiyodia aru amadi khagi leibaki ningthau adu chanaba marup oikri firep laukri. Manglam chata hana khagi amadi kate singi marakta khagi ningthau piyango hangtakta afaba mari lainarabasu handaki khagi ningthaugi hangtaktadi yeknaba awasinga amata oina punsilaga kate singi mathakta landarage khankri. Kate singbu tumna hatpa warep nakri. Athiyodia aruna mayamba songka aru adu laikhidraba matung mahakna amuk hanna awa leibaki ningthau oihauri. Awasing adu naungna makhoi leibak sengba sagatpa horakli. Ashomdana poirei maitei leibakta tha taruki matungni kege moirang leibakta liklai khomana ningthau oikri. Liklai khomba adu ningthau oiraba matung mahaki leimremi oinaba lamlen haingangda haijing khrai puduna haikhal leikhal suna Thabaton bu hainaba lai. Thabaton matamaduda yamna kanna masadu ngamlamdi haiphet siphet naduna leirami. Thabaton saksu kusu kumel adu pungon onkri. Liglai khomana haijaba lakpada mi tharakpada bosauna hoi haisya hingamda kari pakom pigadabanu asi khalubada awaba ama oikri. Thabaton di famungdagi hendoktri. Bosauna masadu haijaba lakliba moirang phamnaibadu yengna asumna hairi. Angamba aigi isagi oiriba phibam masida karamna luhongani masasi ipang pangdi ngasi phana haijing kharai puduna laklabasu ainadi isasi luhongnaba numit adu
ama hekta lepsinbadi ngamloi bosaugi walu tabada moirang phamnaiba adu wa makha taba ngamdi moirang maikai yaukri leglai khomasu thaba naduna leiri haiba tabada nungai jaramdi tumba saba yaramdi numit kharanigi matungni Thabaton mayang kangtrik kangsinkri Thabaton mamit ani adu wishinduna lei liglai khomana Thabaton Thabana Ishabi Thabana tuson manson na Ishabi haituna hairakpa adu taraga liglai khomba adu hikna kappi liglai khomana nangbu tara saksa rabasu kuiri hai nangna saningba amatadi hayo Thabana hai I Pamu nangi wahaya sina peli nangi wahaya mana aigi pukning athopada thamliba nungsiba asi mayak laba asum hengalai liglai khomana hari I aishu nangbu nungsiye Thabatona ado ai wafam amata haijagi ngasi aina haigadaba wafam asi yabidaba tawbigano liglai khomana hari I karam wafam no hekta hayo Thabana handak maraksi mangha sukaya nungaiti manglanda aigi ibe Leirinu do aibu toina lawba lai aigi haksangi oiba phibam masida ai koina hingadaba madi ai thajaraktri karigumba aina laibak thikiba thoklabadi Ishabi nahak matik sabi maitai ningol amaga luhonga uko masini aigi aningba apambasi liglai khomana hai I madu yaroi thaba aigi ifamda nangi nungsiba sidi nangondagi henba kanasu leiraroi naha khaktani atopa kana amataga aina nungsi mari thamningde nangi mahut sinba yaroi thaba nang nattana ai kanaga silu hongoi thaba Thabaton liglai khombagi wadu tabada thingba ngamdi pi adu leptana sinthara I Thabaton hai I ngasi hayeng nongdamdraba aisi aigi punsini ai amagi damak nangna lauriba phireb ado hongdo uko nangdi leibak ningthauni mapi mapa haibado nahakna oirabani nangi punsi lambi atuda chatminagadaba khongloi amadi mathau tagani yi asi hairamnaga Thabatongi mamit ado tapna usinkri Thabatongi adumak lekthakri Thabatongi khudang mihul ado paiduna yengi liglai khomana Thabagi khudang mihul adu faubadi chongi haina khangi bosausu masanupigi manakta sensilai masana wakal takhide tabada akhang ahi amaiba kawi amaibana singu lai tainabada singu layam tainarabasu fol fangdri amaiba singaduna Thabaton adu wakal taraknaba hotnabasu wakal taraktri wari asigi kuntramabal suba saruk matang si loijari wari asi pathok matamda soikilan thibi yarabasu mayamna ngakpiu wari asigi maka Thabatongi masagi phibam kari oirakhiba awa amadi khagi leibakna aikhoi kanglei pak asida karamna landarakhiba haibado mayam punna ngai minarasi